News da tongba, YouTube, alang palang hinwi hino. Ang saimanya tini jorao kwbang kheno kaham kheno phunuknai jorao. Hamari bai ang kaisa growth wng phaiyano tabani jora chaya. Jora chayani karon wngkha omono ang Tiprasano hamjago, Tiprasani bagwi salbrumno kok sao. Kebni dophani bagwi ang against o saya. Ani borokni chaya wngkha miya horo phai live bo phai ang kok sai rwphaikha je jaga ang sana tongmaya. Tini lukurok misunderstanding ang se sapu. Norok cut footage naya kwrwi buini kok pirjakno naya kwrwi. Channel, main channel o thangwi naidi. Norok main channel o thangwi naidi, sabo sa saya. Hai phano boni bagwi ang nakar san paikha. Bobo nakar san paikha last o. Unlimitedly call khaio, threat rwo. Omo bahai khe wngnai? Jodi unlimitedly kubuni bosong ano threat rwi tongkha, jekunu wngwi tongkha, ang bo tini sao, ang Debbarma bosong, ang Debbarma borok, bo Jamatia. Tini bo jekunu wngkha hwnkha hwnkhe, ang jekunu wngkha hwnkhe, borok je domki rwnai bai khaijak hwnkhe, ani Debbarma bachana de bachaya sadi, ang to bul khaiya ku, ang bul khaiya ku. Tini ano bo khuk sitra bai sao, dhomki rwo, manhani khlaio ani uporo, omoni dai sabo nanai. Tini Tipra Mothani YTF ni je Dhananjay Tripura fake news khlai tatal pirmani, thurukno buru hwnmani, omoni bagwi bo nakar sana da nang nangya. Ano hamjaknai lukurok sadi, ani gana bachadi tabuk. Dhananjay Tripura, tei MDC Debojit Tripura, Horendra Tripura, borok ani bagwi je tatal kok pirmani, sata sa saya. Sata sa saya. I Tipra ward khaimani na hwnmani nakar sankha. Chakma illegal immigrants tongo Tripura o. Omoni bagwi MLA Ranjit Debbarma choba khai tongo. Hwnkhe MLA Ranjit Debbarma no norok FIR khlai di. Nakar san rwdi MLA Ranjit Debbarma no. Norok tangwi amo khe nakar sandi me engsa. Tangwi maya wng. Aswk 2 bosor jora tei illegal immigrants ni twi choba khai tongwi. Bwsap bwsap Home Minister ni yak ni rwmani nukliya da. Tei TV channel hwnjaknai rok, Tiprasa ni TV channel hwnnai rok norok nukliya da. Ha? Ang YouTuber, ang ta alang palang. Norok ni hai ani TV channel kwrwi. Norok khe nukya da. Norok a jaga thamna rwngya da. Nwng bai ang tamo dusman tong? Borokno aswk insult tong, hwnkhe insult khaina thong, ang bul khaiya. Tini bo ang proud. Dongor TV no norok DUNGOR bai da, Dongor hin. Tam bai hin, spelling mistake ya, nini uansukmung se mistake. Nwng je Dongor hinmani nang bono hwswng ya. Ang or se hwnwi hwno. Hwnkhe ang tangkhe mistake wngkha ba? Tangkhe mistake wngkha ba? Borok saya tongkha hwnkhe, chup khe tongkha, aswk da chup. Tini jora riya karwi. Kisa kheno jati bad, jati bad khuluk laiwi press meet khlai sapaikha. Je borok bai kok sawi se wngjak, a jaga tai tam press meet dorkar nang? Ha? Statement rwi kujak hwnwi norok a jagao je jagao thuruk sa hwno, norok thuruk hwnmani poito bujiliya. Chwng tei Riyang buru no hwnkha amo. Samuli kainwi Riyang buru no hwnkha. Bo Riyang buru issue no twi kokno kok bo saya ko. Bo thuruk hwno. Norok tini omo hai khe borokno hanang pinang khai hobung thui maya. Sabo norokno ani mobile o call khainani permission rw. Miyano sai paikha hwnkhe miyano naina nang bla video srai srai sai paikha hwnkha khe. Aswk da norok borok chikon sasa hwnwi tini osa hayo omo hai khe riman. Omo ani borok pon hwnwi uansuk di. Ang ani chwraini bagwi. Ani staff ni bagwi ang lukuni bwskango phai nakar san paikha. Tarpore ek extra word sai manya. Extra word sai manya. Ang kok kotor sana thangya, kemno domki rwna thangya. Tini je wngna nangya jinis wngwi thangkha. Amono twiwi saka bar bar tak khlai di. Horono je hwnwi borok bo hwnkha, ang hwnya ko, tabse jora tei ang mistake khaiya ko, ano hwnmaya norok. Ang icha khlai kha hwnkhe Semuli no siming video statement rwi nwng nakar sandi ne ang aphuru no rwi mankhumo. But bujilai no salai no, sawi bujilai khlai no phatsa bokhorok tungma bai wngya hwnwi, bobo phone khaiwi nwng yango kainai phidi nono hai wngnai, wngnai hwnwi wngtwi kha. Ang yasi thepsa nangthula, ang yasi thepsa nangthula. Ha? Tini je uskani mulok ri tongmani, buruni against o kunu saya. Je dino Chief Minister bai Hojagiri terini dino sao. A dino ang se khorang tisawi. Omo hai khe Bangladesh ni phai hwnwi sao. Bui ang hai khe extra separately pha phaikhe ba, abagwino ang tini bonchito. Sorkarni hoite bonchito, joto jaga bonchito, Tiprasani kok sama bagwi. Norok amono naio. Illegal immigrants mane tamo kok sajak tong. Actually kubui kok sana thangkha hwnkha hwnkhe, illegal immigrants mane sudu wanjwi simi habya Tripura haste o. Title base kok sana thangya kungthai bara, nwng haibo illegal immigrants kwbang kuk tongo. Je dino India bai kagwi thango, participant ogo, India bai merge wngwi thango, tei Bangladesh o ulta khakjak thango. Borok Bangladesh yang Bangladesh hwnwi thangkha hwnkhe no, jesphano wngthu. As per desh by desh, bo aroni phaikha hwnkhe bo raida chaya twino. Bo raida chaya twino. Phiya bo chwng Tiprasa bai Tiprasa manage khailaio, boni kwkhakno hwnwi. Phiya bo always no babaisa, chwng thangsa tonglainai hwnwi, chwng kunu mungsa sayawi chup khe tongkha hwnkhe norok aglaio. Aglaio. Norok aglaio haida? Ag talai di, aswkno sao. Ag talai di. Already no, nakar bo san paijak. Je borok mistake khlainai bobo nakar sanjak, bini bodolo bo ang phai san paijak. Omo se bade tai tamo nai norok? Ha, omo nokni human activities. Omo norok Tiprasano hamjakmani. Borokni je samung dophani bagwi samung tong tongmani norok khiklaiwi norwi rohorna naio. Norwi rohorna naio. Ang ani bui hai kotorma naithok khlai tonmaya phano mano. Hai phano ani je chikonsa chukruksa tongmani, omo ang Tripura o ang kahamno koktwma piri tongo, ang proud. Sak sak ang proud tongo. Hasteni montri okra, Chief Minister Shri Doctor Manik Saha, IPFT bodolno khuk korowi ATTF jaga bo, ha, IPFT no bolong borok hwnka. Bo Facebook o kaisa swi rwkha, khuk korokha hwnwi. Bini bagwi to kebo kunu saliya. Ha, chini Riyang bosongno Chottogram ni phai, agi phainai sini samani norok kunu khlai liya. Ha, bo nakar san liya. Phiya ba tini Semuli bwrwi khoroksa phungni siming kosto khlai thangmani no bo sawi bini bodla poito ang nakar sankha, ang nakar sankha, ang chikonwi thangkha. Ani dus kwrwi, ang ekta phano tabuk poito miss khlaiya kho. Ang ekta phano miss khlaiya kho. Ang chaya khlaiya kho. Omo ani uansukmung kotor bagwi ang bini bagwi nakar sankha. Ang hamya saya kho. Oro Dongor TV responsible ya. Boni tang slip wng thini. Bini uansukmung bai bo satini koroi thangkha, 3 second log login take down nangkha. Norok khe hamya sanam bade tai kun rwk kwrwi. Norok hamjakya Tiprasa dophano. Je sanai rok jotono saya, norok hamjakya. Norok hamjakya. Phiya ba o bwkhao muitu tongo, je borok ani bagwi tini, je borok ani bagwi tini twi jagao kerosene petrol wngwi bachakha muitu naragano. Tini ang bo TV channel ya, moha channel kotor wngwi tongmankhamu. Ani bwthwi omo hai kwrwi. Ani bwthwi omo hai kwrwi. Ang sana muchungo, ani upore attack wngwi tongo. Ani Debbarma bosong, ani Debbarma committee biyang thang. Ha? Ani Debbarma bosong biyang thang, tabo ang community twi kok sakhe tamo naisa. Ani Debbarma biyang thang, ang to chaya se saya ko. Ha? Debbarma channel. Je sanai le Jamatia se blasa. Nge tini Jamatia rok biyang thaka. Ang le khoroksa bukhukjwk Tiprasa Jamatia ni bagwi ang nakar san paikha. Tini Jamatia takhuk song norok tangwi Semuli Kanya Jamatia ni bwskango phaiyasa. Bini aswk da kotor oporad wngkha na? Ha? Hopung sapung norok thuriya. Tiprasa ni je senior hwnwi tongnai rok bo, TV channel hwnwi tongnai rok bo. Omoya ang Rajesh Tripura no saya, bo kunuya. Bo hai borok tongkha hwnkhe khe Tripura haste o teibo walaimung phainai, hor sunai borokni bagwino norok guru Dongor TV aswk norokni bagwi samung khai phaimani. Tini norok ang hai borokno sak nangliya. Ha. Tini phung kwchango ang himtwtwi ang kaisa samungni bagwi ang baireo phaijak. Ang buye baksa ang suna bo thangya, ang sabo, sabo ye je borok sininai sinio ang sabo ya. Intellectual hwnwi pori twrwi bank o chakri manma bai bengainai bo nukha, spelling mistake hwnwi nini amo sujali mistake. Nwng DONGOR hwno, ang oro U thepao. Ani uansukma bai ang thepao. Nini uansukma bai nwng uansuk di. Oro spelling mistake ya, Dongor TV ni kunu spelling mistake ya. Tripura haste o bo wanjwi media phunung di. Sabo journalism pori phaikha. Sabo journalism pori phaikha. jotono last o course khai phaio, last o course khai phaio, including Tiprasa ni bo. Tabuk se bui mass communication, mass communication no Tripura University o pori tongo. Ang bo wngwi manbla thangwi ani jora kwrwi besi, jora kwrwi. Tini joto bosong no ang hamya saya, tobo hwnkha hwnkhe bo thuruk si hino, bini bodol poito norok 15 second ni video no tangwi naiba, full video naina ba, je Tiprasa dophani somaj hwnwi twi tongnai rok bo amo haino. Omo se badi norok tamo nai? Tapuino norok hamya samani thakya. Ang phai sana muchungya. Phunga sisiri thuma basa masa threat mano, nono gonda tisa digi o phainai di. Ha? Nono haying di, nono haying di. O norokni bagwi ang aswk kheno tini deshdrohi dang thangkha, Tiprasa drohi dang thangkha. Ha? Buini borokno khe norok kunu saimanya. Buini borokno khe norok saidi manba. Bisas to khlaiya kebo. Ang bul khlaiya kho. Ta sujor ang bul khlaiya kho. Ano hwnwi manya. Buini kwbang kunu bul tongo. Buini bagwi jotono tongo. Longtrai Valley against o press meet khainai rokno ang se sini rw. Borok sab Tripura sini. TV channel lo thangwi rikha bongno chagwi. A jorao TV channel lo thangkha. Camera kotor kotor tongo. Ani thani bo camera tongo. Kotor kotor camera tongo ani thani bo. Buini le bara nok singna ani nijini nok Agartala o. Nijini office nijini. Kok kotor saya. Buini le bara sinana bara contract basis bai bara sinana ani nijini nok. Omo Rajesh Tripura no sai tongo, omo ani nijini nok Agartala o. Rajesh Tripura no sai tongo. Tini ang phunga sisiri o ani balance phano ses wngwi mano, tamo khe norok aswk kheno mentally, physically pressure rwkha je ani bagwi press meet khainai rok so. Ang omo hai jaga o jodi ang jekunu wngkha hwnkhe, ang bo ani title best thanai. Tiprasa ni ang pogwi thang mano. Ang aswk dini Tiprasa hwnwi si mung kok sai phio. Buma kaisa no bwsa hwnwi norok tini buji manliya. Norok buji manliya kisa phano. Ha? Ekjon bwrwi ni chaya no ang pointo phaiwi. Aro ang phaina se dorkar kwrwi, bui twi hinkhe bono kok sari pairi rwo. Ha? Tini norok thuruk hwnmani poito bini khukni pronunciation no norok buji manliya. Bui clearly buji tongo, norok tangwi buji yang sa. Ani bagwi tabuk fake swnamwi tini norok je ano threat rwi tongmani omo sabo dayi. Omo je video cut footage full naiya kwrwi share khlainai. TV channel hwnwi tongjaknai rok sawi ano omo dosa khiklai tongmaya diba? Kok tongo. Ani simi jora hamya phaiya. Jeswk jora hamya thangnai, jora kaham ani bagwi phainai. What about Dongor TV to de tong, tongya de tong, bwskango ano kwtal khlai phano, norok jekunu jaga nugwi mano, to khe aswk ani bul se kwrwi kho. Ani staff ni bulo pointo ang, boni bulno pointo ang goisika. Norok ano aswk bakpar tatal hwnwi hinpaikha, ha? Ang tam chaya khlaikha? Ha? Ang tabuk nokno sao out of state o ang nangkukmani importance meeting ni bagwi ang phaijak. Ha? Norok omo pointo bisas khaya. Ano je sini sinio. Ang Tripura o tongo, onek jaga ang samung khlaio. Ang onek jaga samung khlaio, sudu Dongor TV siniya. Abangir buyano ringma jora manya, call khaima jora manya. A kokno bo ang miya bo saka, phone recording bo rwkha. Norok tamo nai tai? Tamo nai? Tini ang dopha bai dophano hor phwnangnani phaiya. Tini norok nokni dophano hamjago hwnkhe ano bo hamjakna tongmani. Ang jekunu wngkha, bo jekunu wngkha hwnkhe press meet khainai rok yokya. Tini ani live video proof press meet khlainai rok yokya. Ang jekunu wngkha hwnkhe ang appeal khai orono hoite. Ang bo ani Debbarma title no tabuk nango. Bobo Jamatia title no nango. Omo hai khe chwng life threat. Hopung thuya. Call phaimani amo tamo tomung nongni. Aswk da kotor bul khaikha. Norok video full da naikha evidence. Norok ekmatro media bwskang phainani simi muchungjago. A media bwskango chwngno phai chwng. Chwngno tubu nongno. Chwng tumani bagwi tini ano norok omo hai khaikha. Aswk kotor oprad khaiya kho. Sana thangkhe kubui kok Tripura o Bangla kok sanai simi illegal immigrants phaiya. Kwbangma borokno illegal immigrants tongo. Ang proof rwna nangya. Oro siya hai khe toling sikari hai khe kok ta saphai di. Aswk bo ani boyos wngkha. Aswk bani boyos wngkha hai si. Kaham hamya ang uansukna rwngo. Saya ble. Omo hai khe, omo hai khe sawi kunu sukya takhuk norok ano thak dini sao. Are hopung sapung borok thuriya. Ha? Manhani harassment khlaio. Lachimung rwo, tam lachimung rwkha dophani bagwi kok samani ang chaya. Tini je borok rok illegal immigrants ni kok sarakya soi soi TV channel hwnwi gosi tongnai rok. Tini borok ano attack khlaio. Ang kiriya, bui haiya. Dongor TV channel kwmai thangno case rwthu. Ang bachai phai phino, aswk ani himot tongo. Kwmai thangto ang kiriya. Tini a TV channel hwn tongnai rok dara dara hwnwi Hejamara bo thangwi aswk kha borok bai. Bo bai ani kunu misbehave kwrwi. Tini tatal alang palang ang news chalogo. Salsa nwng bo sai phaijakno. Ang target khe kok saya. Nini rok kwbang kuk tabo viral wng tongo. Din parang thangkha khe ta pok di. Aswk bad record kwrwi ani, aswk ya kwch kwrwi ani bad record. Wngkha na? O 5-6 bosor swkang kharlai birlaimani news rwkha na? But society o bujiwi bui ringmani thangni liya chwng. Onek no change khlaikha. Onek no change khlaikha. Onek no change khlaikha. Tino chicken sosa no kok no se norok onek top level o twlang thangkha. Hai, hai, hai. Ang to kokhuno bo Tripura, bo Riyang, bo hai hinwi ko. Real Indian hani bwsani kok se saku. Je phatra hasni raida chaya phainai khe phainai ta. Norokno sao ble, norokno report rw ble, MLA Ranjit no bwsap bwsap khlai Home Minister ni thani tongo proof. Bono FIR khlai di, bono nakar san rw di hinkhe. MLA Ranjit no nakar san rw di. Bo illegal immigrants phaio, chakma bosong ni hinwi. Khoroksa bono Facebook o nana rwngya sama bai, bo FIR khlaima bai nakar ma sanya da? Nakar ma san paya da? Amono MLA Ranjit Debbarma bo nakarwi ribla se kwbagwi se khuk hamya sayawi. Norok khe tini aswk poito Dongor TV ni bagwi khlai manliya. Hoda okra hinwi twi tongnai rok. Ha? Norok ni all wise norok ni student organization kha khlai norok no. Ha? Norok khe student organization bai chabruo. Norok ni group hinwi. Ani bagwi khe tini kwrwi kebo. Ani bagwi khe tini kwrwi. Norok bai ang alada. Nwng hamya wng tongphuru ani thwi nangan bwle na. Ang hamya wng tongphuru ang nini thwi nangan bwle na. Aswk da kotor oporad. Ang tini khuk sanai ang kiriya. Ha? Ang buphuru ni simi Tiprasa ni bagwi samung khlai phai. Dongor TV 2012 ni simi tongo Dongor. Buji ano sini sini o. Tabo je media ni khuluk tongnai TV channel o. Borok se kwrwi kho, borok ani si junior mansi. Je Tiprasa channel o. 2012 ni simi no jephru Tipraland ni choba mwtai chai thangjak NC Debbarma, bini a jora ni simi Dongor TV tongo, Dongor. A Dongor no tini Dongor TV channel wngo. 2012 ni simi. Aphuru Tipraland ni juar. Ang tang kubui kok saya tongnai ba. Ang tangwi busy wng, tangwi bui hai khe time ri me wng. Because ani uansukma alada. Ang oro bo ma tongo, oro bo ma tongo. Aboni joto jaga ang time ri maya. Tini norok ano aswk khe harassment khaikha, ani bul kwrwi o. Ani amoni ang mankha. Amoni norok ano rwkha. Aro kuno dopha community no phaio hwnwi saya. Bo je tang slip samani sakha. ST segwi chakri nawi chai tongphaio. Amoni choba MLA Ranjit Debbarma khlai tongo. Kwbang kukno bo bini paper o put up khlaijak. Norok nuda nuk nukya ang saimiya. Ani twisi norok bwswkba nukkhana, 100 bar nukkhana. Prime time o hwndi, extra hwndi, MLA Ranjit ni movement o. Ha? O thanayo ayang no sao Tripura o 3 mas swkang illegal Chakma rok oro phai tongphaio, jaga pai tongphaio hwnwi bui movement khlaimani norok nukya da? Nukkhana ble a jora o? Tini illegal immigrants ni kok sakhe ang chaliya, norok chao. Illegal immigrant Tripura o tongo, nini manthai sekjak tongo. Baksa illegal immigrant hinkhe nini ha sego tai khoroksa hwnkha hinkhe tai tongo, borok khe nini chakri, ST ni chakri facility nao, jaga painao, ama hai khe bo rights wngwi tongo. Ang mistake khlai ko, ang ani borok ni bagwi ang nakar san paio. Boni mistake ko ang. Tang khe bo ani organization ni borok, ani house ni borok. Ang tipha okra wngwi ang nakar san paikhe, tai tam naiba. Tangwi live phaiwi sao hwnwi saba. Gano tangwi dom kiriba. Tangwi social media o norok o cherba, lachimung ri tongba. Tamni norok bar bar saphaiba, a kokno twi sable. Tang ano phone khai kok sa. Ang boro buruni bagwi hamya kok sama nukha ba norok? Nwng nukha ba? Tabuk tei bisa buruni tei tal belai kok saka hwnkha khe soi soi no defamation case o thangnai. O kok no Dhananjay Tripura no bo sao. Buruni bagwi kunu kok sajak kwrwi bo. Samuli thuruk si hwno, buru hwnya thuruk hwno, buru hwnya thuruk hwno. Bujimani be bul. Tangwi tatal kok piri tini osa hai khlai tong phai ba. Tan bagwi sapai ba, Riyang ni kok sa sajak kwrwi oro. Kunu sajak kwrwi. Riyang hwnwi mung khujak tongma o jaga tongma. Thuruk se hwnwi mung saya diba. Chwng always no Riyang se bisi khu, khu. Ang simi se buro hwnwi hino. Tai tamni oro la nang nungya kok sapai ba. Borok je khlaijaknai singo norok, norok tini omo haino rwkha kaham kok. Jai hok, aswk kok sana nangya. Tobkhe je mistake mani no nakar sankha, a nakar sanmani no bar bar ta sadi. Tai bar bar ta sapai di. Norok kasigwi swklwknani siming se nai tongo, borokno bo nakar sanpaimani norok nukya, namo naiya. Ang tai waisa je phone khlai je domki rwnairokno, borokno ang tabuk legal action o thangsinai, norok simi legal o thangmanya. Je call khlai domki rwnairokni bagwi ang legal action o thangnai. Tai waisa domki rwkha hwnkhe ang phone number twlangwi ang legal action o thangnai hai se. Ano twi norok thakla sidi ya. Tangkhe thakmanai chengwi se tongo. Borokni komjuruni phaida naida ang je jaga bul se khaima kwrwi. Tamni ano bul sa. Tam bagwi ani bumung na. Tam bagwi ani bumung na. Ani borok nakha. Thikno ani channel ni bumung nakha. Ang je jaga bul khaima se kwrwi ani bumung tangwi na. Tangwi no. Borok kaham no hamya ta swnam di bo. Borok kwthwng ni kaham wng thangmano hamya, kaham ni hamya wngwi thangkha hwnkha khe onek no dera lainai. Onek no je phaltu hwnai rok hwndi, ang nini khoksa chai tongya. Nwng ani kuna sabo kwrwi je phaltu hwnai rok. Khulumkha, ang aswk kok saya tini last. Onek bwkha o hor jwlai nangkha, o hor jwlai mwthak man glak. Hor jwlai mwthak man glak. Je borok ani bagwi hamya sanai, je borok ani bagwi tamo wngnai wngya, hor jwlai mwthak man glak. Bwkha o nangkha hai se. Norok ang aswk Tiprasa drohi ni kok sama kwrwi no norok ano tini omo hai khe khlai kha. Man glak. Tai waisa je phone khlaiwi tali balik sanai rok ni bagwi ang legal action o thangnai. Action o thangnai. Siniya ang Debbarma, bo Jamatia, norok Tripura, nwng Riyang, nwng Murasing hinwi khaklaio. Ahai kheno khaklai tonglai di kaham kok. Khulumkha.